Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ der subscribe. Ɛn a kumɛ Sudan, cɛ lat ɣöö kɛnɛ thil ram mi go̱r kɛnɛ mi cɛ ram Sudan mi bi tekɛ Sudan. Ti kɛnɛ diaal la foreign diaal ti kɛnɛ jiök ɣöö bia jiɛn kä Sudan. Ci kɛn kɛ jiök wä mɛn South Sudanese tin kɔn a cɛ rɛy kä Khartoum ni wä jialɛ. Ci kɛn lat ni wä tɛɛr ram go̱o̱r ni rɛy wä cɛ kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ci kumɛ duŋ Sudan cɛ jɛ lat ruac mɔ. Ci kɛn lat ni wä nɛnɛ, ɛn kumɛ Sudan. Kɛn ni ɛn ram wä tɛɛr rɛy wä kä Khartoum. Mi wee wä li̱w ca lɛ bi kec ɛnɔ. Ci kɛn ruac mɔ ci kɛn kueŋ kueŋ. Kɛn ni ɛn ram ci nɛ kam juɔ̱ŋ ni rɛw. Juɔ̱ŋ ni rɛw kiɛ 2 week ti bi ni diaal bikɛ jiɛn kɛ jɛ rɛy kä Khartoum. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn a thuk. Ɛnɔ. Ci kɛn ni diaal ci kɛn kɛ jiök ɛn raan ci lɛ mɛ a ci liŋ piny. Juɔ̱ŋ ni da̱ŋ rɛw kärɔ mɔ tëë ci naath ci kɛn jɛ rɛy kä Khartoum. Dee kɛ bi ji̱ jiäk ɔ cɛ bi lɛ la riɛk. Ɛ ruac in dee kɛ kɔr kä mi ci ni tin kɔn ti cɔal kɛ Rapid Support Force, kɛnɛ ni ti kɔn tin la di ni Sudan. Gua̱di ci ko̱r mi cɛ tuɔk tin ki ci ko̱r cɛ wee wee kɛ wee kɛ wee ni amɛ tämɛ ko̱r. Ca lat ni ko̱r cɛ jiɛk ɛlɔ. Nyɔk ɛn Sudan puɔ̱nydɛ kä Khartoum ca jak kɛ jɛn gua̱th dan wä ni diaal kɛ jɛ. Ram mi jiɛn, kinɛ kɔn a foreign ti la jiɛn wä kä Europe, cikɛ rɔ diɛn wä dol kä Khartoum. Nɔmɔ cɛ kumɛ Sudan cɛ jak kä bɛ nɛ diaal kɔn ti rɛy wecɛ wi̱ni bɛ kɛ tuk. Ɛnɔ. Ci ram dan cɔal kɛ Nasir Khalil, ram dan lɛ la kalɛ. Cɛ lat ni ɛn nɛ mi ca lat ni decision mi ca kɔn la ni kɛ jɛn ruɔ̱n kiɛn da̱r jɛn da̱r jɛn diɔk jɛn da̱r. Kɛ gua̱th ti da̱r ni bi ko̱r wä kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɔn ko̱r tuɔɔk kɛ pay ŋuan ruɔ̱n kiɛn da̱r jɛn da̱r wä diɔk. Ɛn tämɛ, ci kumɛ Sudan ci kɛ lat ni wä tɛɛr ram mi go̱o̱r ni kɛ kui̱ security kä mi naan, ci insecurity naan kɛ rɛy wec kä Khartoum. Kɛ ni ti ŋuan cuc kɛn. Ce̱tkɛ jɛ gua̱a̱th mɛ tämɛ ca ni ti ŋuan ca kɛ yiɛn, ce̱tkɛ ji̱ South Sudan ti ŋuan ca kɛ yiɛn. Kɛnɛ foreign ti kɔ̱kiɛn kiɛ juɔl ti kɔ̱kiɛn ti rɛy wec kä Khartoum. Ci kɛn ku lat nɛnɛ yɛn foreign diaal kiɛ yɛn ti kɔn la juɔl diaal ci nɛ go̱o̱r rɛy wecda. Ci kɛ lat bä nɛnɛ. Kɛ ni go̱o̱r ni wä bi Ethiopia diaal bä bikɛ jiɛn. Ɛnɔ. Bi South Sudan bikɛ jiɛn, bi Chad bikɛ jiɛn, Mali bikɛ jiɛn, Nigeria bikɛ jiɛn. Kɔn ni kiɛ wa kɛn ci kɔn rɛy ko̱r bä luäk kɛn ni ti kɔn ti kɔn kɛ RSF. Wa ji̱ RSF la kɛn an kɛn ka jur bikɛ jur kɛ ki̱ dɔl. Kɛ go̱o̱r ko̱r, bunyɛ kɛ kumɛ Sudan. Ɛn ɛmɔ, ca lo̱k kɛ kumɛ Sudan ram mɔ ŋuɔ̱t rɛy kä Khartoum kä wa ji̱ kɛ foreign. Kä ca kɛp ca i̱ bi päl ba ji̱ lɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca ji̱ go̱r yɛn diaal kɔn ti la foreign rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan ca jiök ni bia jiɛn. Ɛ kiɛ ca na jiök ni bi na jiɛn rɛy wec kä Khartoum bi ram mɔ loc gui̱dɛ. Gua̱th dan bä wä thi̱n ɔnɔ. Kɛ ɣöö ɛn Khartoum puɔ̱nydɛ ci jiäk ni wä kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ca jiök ni wä jɛn gua̱th dan la ni diaal. Jiɛn kɛ jɛ bikɛ wä, kiɛ wä kä Europe. Ci nar ci wä dɔl kɛn ɛn wi̱i̱ ni mi. Ɛn gua̱th mi thilɛ yio̱w, ti cuɔ̱ŋ na kä kɛ. Kɛn yio̱w ti tɔ̱ ni ci ka yio̱w ti la ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m bec bec. Mi go̱o̱r jɛn ɔ bi yio̱w bikɛ jek mi kɔn ko̱o̱r. Ɛnɔ, ba ji̱ jurɛ kɛn ji̱ kɔn i̱ cɔal kɛ RSF, ba ji̱ moc kɛ yio̱w ti ŋuan kiɛ dollar kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, ba ji̱ moc kɛ yio̱w tɔ, mi cu kɛn ɛ kɛn li̱w, ba ji̱ moc kɛ yio̱w tɔ bi jiɛn kɛ bi gua̱a̱th an wi̱i̱ kɛn. Nɔmɔ mi ca lat ni ci ni ti ŋuan ni ci cu ko̱r kɛn do̱ diaal kɔn i̱ ca cuit kɛn lat kɛn diaal. Wa kɛn i̱ te ko̱r ɛ wi̱c ni wi̱ni kä lo̱k kɛn kumɛ RSF kɛ bi kɛn kumɛ Sudan bi kɛn ɛ juɔc. Ɛn te ci kumɛ Sudan cɛ kul yɛ piny nɛ. Ram mi wa jek mi la foreign, ba jɛ näk kɛnɛ. Kɛ mi wa jɛ jek, kä ci lɛr mi ci liŋ kä kɛn lɔt ji̱th kädu kiɛ ŋi̱th kädu jɛn wä thil lum ba ti kɛnɛ kumɛ ni kunɛ kɔ̱kiɛn ni kɔn ti yin ti go̱o̱r. Go̱o̱r ni wä foreign diaal bikɛ jiɛn. Jɛn dan ca yap ni tɛmɛ kumɛ Sudan kä Khartoum. Ram mi te rɛy wi̱c ni mi ji̱n wä kiɛ ji̱n ja̱ kiɛ ji̱n lo̱r dɔ̱diɛn mɔ. Kä li ci lɛr mi ci liŋ go̱o̱r jɛn wä bia jiɛn rɛy wi̱c kä Khartoum. Kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw kärɔ diɛn ca ŋun tɔ. Juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw mi nyin kɛ bɛl jɛn wä ba yɛ näk kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ko̱r dan tuɔɔk kam Sudan kä rɔ̱diɛn cɛ go̱r ni wä bɛ ran bɛ jɛ mama yini. Ɛ kɔn tɛmɛ ca ŋa̱c jɛn wä ɛn Khartoum yɛn gua̱th dan wä na kɛ jɛ kä Europe. Kä wä na kɛ jɛ lo̱k kɛ duɔ̱p ca mɔ kɛ jɛ. Kɛn ji̱ West Africa diaal, ji̱ nɛy diaal kɔn wä go̱r wä kä Europe kɔn diaal kɛn wä kɛ Khartoum kɛ kui̱c mɔ ca jɛ liɛk ɛn tɛmɛ. Ci governor kiɛ kua̱r kɔn tin te rɛy wä kä Khartoum, kä Khartoum State. Ramadan kiɛ governor cɔal kɛ Ahmed Osman Amzi. Cɛ lat ni ɣöö cɛn a go̱r ɣöö bɛ tekɛ puɔrnɛ mi te rɛy wecdä kɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn diaal jianɛ. Bia wi̱i̱nikun ram mi lo̱c jɔk. Kɛ Khartoum kiɛ Sudan cia bi jak kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan mi nɔɔk Europe kɛ jɛ. Cɛ nɔmɔ cɛ jɛ yak ni ɛn tämɛ kiɛ cɛ ŋuɔ̱t mɔ cɛ jɛ lat. Ram mi bi ku liŋ piny jɛn ɣöö ŋuɔ̱t ji̱ jek. Ɛ mi go̱o̱rä ji̱ mi yi̱i̱ li̱w. Ca nɛ bi lɛ thiec jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn yak piny kɛ jɛ kɛ ɣöö ci nɛ diaal moc kɛ freedom jiɛɛr ɛmɔ. Kɛ jiɛndan dee jiɛɛr kɛ jɛ mi ko̱o̱k ŋuɔ̱t ti dee wec kɛ wa ji̱ kɛɛp ɛ kumɛ Sudan. Cɛ thuɔ̱k thilɛ mi ba thiec ni di kɔn thilɛ ci malikun. Ɛ jɛ lɛ dan kɛn jɛ piny tämɛ ci kumɛ Sudan ci kɛn diaal ci kɛn kɛ tuk rɛy wecdiɛn kä Khartoum kiɛ kä Sudan ci kɛn kɛ tuk bä mɛn ni tin kɔn ti la South Sudanese ti la nɛɛkiɛn. Ɛ cɛn kɛ ram mi go̱o̱nɛ jɛ lɛ dan bia liŋ ala mɛn kɛ kui̱ Sudan kiɛ ta̱a̱ dan lɛ ŋuan rɔ liŋ kɛ jɛ. Jɛ ti kɛ mal bia lɛ rɔ liŋ bia lɛ liŋ.